to żart. Porównujesz domek z kart. Czemu myśli zmieniasz tak i murem grozisz czas? Odnajdujesz swoje ja, tylko w tobie ono trwa. Powiedz może słowo my i zmienisz słaby czas. Kto się nie bawi, ten nie żyje i obraca wszystko w złość. Spróbuj zamienić to w nadzieję, bowiem wtedy stary jesteś gość. Kto się nie bawi, ten nie żyje i obraca wszystko w złość. Spróbuj zamienić to w nadzieję, bowiem wtedy stary jesteś gość. Zrujnowałeś domek z kart, one przecież mogły grać. Zrujnowałeś kilka lot, przepiękny młody czas. Kto się nie bawi, ten nie żyje i obraca wszystko w złość. Spróbuj zamienić to w nadzieję, bowiem wtedy stary jesteś gość. Kto się nie bawi, ten nie żyje i obraca wszystko w złość. Spróbuj zamienić to w nadzieję, bowiem wtedy stary jesteś gość. Kto się nie bawi, ten nie żyje. Spróbuj zamienić to w nadzieję. Kto się nie bawi, ten nie żyje i obraca wszystko w złość. Spróbuj zamienić to w nadzieję, wtedy powiem stary jesteś gość. Powiem stary jesteś gość.